Rusiyede internet tsenzurasına qarşı keçirilgen mitingde yigirmiden ziyade insannı tutıp aldılar. Politsiya bölüginde bir qaç saat devamında tutuv protokollarını tizmeyip azat ettiler. Malümatnı OVD-İnfo resursı bildire. Yaqında onlarca insan Moskva merkezinde toplaştı, YouTube video hostingi Rusiye bölükniñ binası yanında. Narazılıq iştirakçileri Kreml menfaatını aydınlatqan videolarnıñ tarqatılmasını toqtatmaq ve muhalif kanallarnıñ faaliyetini sıñırlamağa talap etti. YouTube rus ofisiniñ siyasetine qarşımız. Fikirimizge köre, baqıp çıqaruvlarını lâyıqsız sürette arttırıp köstere. Akimiyet tarafını tutqan kanallarnı er ceetten rağbetleştire, muhalif kanallarını ise sebepsiz blok ete.